Trí, dó, híon, náid. Dé blianan seo ag léamh na nóíochta as Meiriceá don ine an siacha héan ó lá 2016 gus mar ecin muid fictiúr tosaí a New York Times tá sé an scliúchas sa Veiniséala. Pictiúr é seo de Marco Bozo. Reachtóir sa bhreasúra sa Veiniséala agus ag brion le saidúirí de chuide an ghard náisiúnta ag léirsú i Caracas. Tá sé focail becheart a bheith ham. Beidir gúir sé agam henne féin feicimid. Í sé agam, má a hílme. Tá an Veiniséala tar éis an bhéalóg, an wantóg, an barach, an gubán a chur an reachtas. Sé sin reachtas na tíre. Rud a chiallaíonn go bhfuil siad níos cóngraí do dheachtáireacht anois ná riamh. Agus sé an tuachtarán Nicolás Maduro a cléoch an tuachtarán sin. Thug an tuachtarán Meiriceá Donald Trump rush ráhaí wai an teachtain seo salve pilléir faoi an tuiscí an pháirtí Lochdánaí seo iad na polaitíorí neamhdhéiliúla sin na ceart chreidzmhí nach rá sásta leis an mille chláinte mar bhí acu dar leo nach rá sé deiseach go leor. Sé sin Coimeádaigh nó Poblachtánach go leor cibé ceart is cíal sin. So feicimid níoscaireacht líne go fóil thugann a léiríonn an deilt sa pháirtí. An is céal táime ag go lorg pín. Bhí an iomar go pín agam? No mé do hin? Áirí. Thug cathaoirleach chuiste an eolais I dteach na nionadaithe Devin Nunes le fios le déanaí go bhfuair sé eolas rúnachmaithe ó bheirt sa teachbán. Ach mar sé, níor rion sé an teolas sin leis na buail eile an gcoiste agus tá sin a chur ferige orthab. Tá daoine a chur ceisteannaíonis faoi cé chun neamhspleách agus is féidir leis a gcoiste a bheith. Léirítear
le rion an méid atá feite againn gur dearnú fearre go po a bhfuim seán neachar. Fearrachas. Ní mé cinnte mailim an focail sin ach irid ach tóci mé fearrachas aibrithe de chuid feachtas Trump trí himpiiste mar bhí si de deagóir le daine a ráthas i dtíanana fearrachas orthu heanam. Go leor. Sinna méid ó sé ach reis go dtí an scéal sin faoi Trump ag tuairt Rush Pilléir do ceart sléid bhí an fáirtí. Ní léir go Geun-hye an sciole bhéil seo mór an difríochta. Déanann tána na hantaiscí seo déanann bheith agus fiúdin méid dúirte agus ag diúltú dó. Ba racht é a lig sé bhaid, lacht, racht, díaltasach ach ní fis céir a thioccaí as. Má tá sé sin na gcéad a cainteanna faoi chóireáil sláinte cic rúiseacht ó sprága ní léire. Okay, North Carolina. Carolina hui. Ní láthas a réide sa stát sin. As gair mún dlí seo faoi úsáid Leithris leithras sa stát sin. Ach má as gair mú é níl locht na tradiisiúnachta róthásta agus ar nó níl na trasinskini róthásta a chuirid. Tá droch iarmhairt cultúra agus eicnimúil le bra in san chunspóid go léir agus más féitilín meafar an inniamh úsáid radachar go maith go leor atá feici. Siad a hála ná ríre ná imúla. Bhfuil polítíocht nimhneach ina sportmór gnó an cóga cultúra agus go leor eile. Ach inéide ní róthas ná ach bille tí a dó North Carolina eile acu. Ok, Railín. Tá an comórtas NCAA leannacht rai. Comórtas na man agus comórtas na bhar. Tá scéal
an seo faoin chaoi ina bhfuil líon na ggóteálathe ban ag laidú. Tá ag caolú agus ag tanórap. Fiú agus cóteálathe mar Tara van der Veer agus Dawn Staley omráiteach go leor celinn scéalta mar sin an írinne nach bhfuil cóteálathe ban chomh a dúil agus a bhí hena. Níl Muise, 1962 bhí mrá ag cóteáil nócha fan géad de órinne ban tres na tíre. Tá nibir sin tití go dtí ceithreacha fan géad. Sin sách súntasach. Ach, níl éonar de le ráthagam, lena mé roi. An tomáil. Tá an túchtarán Donald Trump ag cóirthú gur bhfuil leis arm úsáid. Agus dá réir sin tá sé tar éis rialachaí tomáil a himpliú, sé sin tá sé tar éis éascú a thabhairt do cheannairí ar an talamh ionsaithe búmála dhéanamh. Agus is cosúil go gcuireann sé seo síomhialtaí níos mó maol. Go dtí seo ba chosúil gur a bhíomhann leis na cumhachtaí iartharacha gortathe síomhialtach ach idir an dálín tá ionsaithe in áiteanna mar an tomáil ag leagann síos bunobair do achtas atá ag géarú in aghaidh mílisteach islamacha i gCorn na Hafraice. Ní dhearanna mé mór an tagairthe ach rinne mé tagairt den chunspóid leanúnach seo sa chomhré heas. Tá parc Geun-hye ar uachtarán na tíre sin i brísún well, tá sí chur siar faoi choineáil so gach seans go lig for amachí. Rís go dtí go deochaí an cás chun cuairte. Ach is cosúil go raibh baint tlúhainteice le éiliú. Israel. Well, tá Israel tar éis cóirthaí Davíine áil ó na Stáiteantaithe le déanaí mar gheall ar rialtas Donald Trump agus dá réir sin tá sé i gceiste acu farsin gomach ar an mróch hir. Seo é an chéad fuíomhú bunú áitriamh sa seantar sin na blianta fada. Ach is cuma an éon stát nó
áitritheoirí é tá geodaí Israel ag duine éagóra uafásach phobail an cheantar sin. Tá sé nó raic trasna na tíre mar gheall slua an chúiseamhairí dúise ag ghlacha le malartathe fínós dhéir rud atá ag chur olc grúpaí Coimeádaigh. SpaceX, cólacht, spástheistil, príomháideach. Tá SpaceX tar éis satellite ach go bhfuis domsa tá bochad é Sála go mar sin. Tá me leis cilmis. Satellite agus céirta an farir ní úsáid san nó focail seo minic go leor fish. Coroma. Herig Launchile, SpaceX, satellite isteach sa spás ag gúsáid rucéid a chuairsáilte. Is dul chun cinn suntasach é seo i dtreo spástheiste níos saoire. Níl sagam cé Bob Christiansen ach is cosúil gur scríobh sé 6 ceúil cheann gleitsear go dlú leis an NCAA-inis. Tá sé a deithnid de aine atá aici telefíse mímhárta ní limse i measc siúd is cosúil. So ní ainm an 6 seo. Brexit. Tá an bhreatain ag chur tús leis bróisias agus ba imaibrú ag na múil suntasach le feiceáil an seo. Deirtar le pobal hasanna gur cheart dóibh teanó agus iad fin a reingnó mar ba sé seo crua. Sears Bocht. Tá Sears tar éis dochar á leint fada agus tá únair Sears ciste fálathe ag ri as rountaí chun an ol siopa Ranóga nach bach bháin a bhaile amach is scríomh is deach. Ilmanach. Arnó. Siopa Ranach. Neamhsínteacht faoi ísachtaí maclén. Cuireadh agrid lí an rinn ideiceais. Agus tá an rinn lí ag rá mar reagartar an agra nach ann litir ghlacha riarthóra chlár maithúna sfíocha agus
stádas dríthúil. sé sin níl na litreacha seo ceangailteach in áchar. Níl is agam ceir deile tá rágam faoi sin tada. Tá tuispeantas siú nó áireachas dócha faoin teidir Age of Empires. Agus baineann sé le sean ar smí na Síne. Dearóide atá mar chláirichaí mórráchirta ar Netflix go fóill. sé an chlár mórráchirta faoi láthir ná 13 Reasons Why. Cóidú ar uairscéal chuireann síos ar 3-10 is cúis le féinmharú chalín. Woohoo! Achas dócha gur maiile déagóirí bheith smaoine fí féinmharú. Mar sin cruútan ainise agus anró na néagóirí go flúirseach. Tá an díospóireacht faoi inimir chuig leannacht do raibh. Tá go na New York Times cuairt ar dhealamh na Saoirse. Agus tá na mothúcháin go soiléir le breistint amó ar an Oileán. Well, tá an stáisiún telefíse NY1 well, tá sé á chléochlú. Ba bhealach nóíocht a chábla é, ach ortas leis an idirlín níl aon mharga an níos mó, gus ní raibh aon dar a ráha ag an stáisiún mar sin dozéin oibrithe a leagan amach. Scaoilú daoinech an siúil a bhí do chuidmhaid a phobal an cheantar seo inún agus díl. Ach mar sé, sin dulch an cín is dócha, tá simra do bháin agus dón an rud eile. Sin níiad na scéalta móra, do láineamh. Muna bhfuil a couple dollar agat le híic bíonn tú ag stróic áil, leat dócha, stróic áil. Deir an táirseint leis an saidúr líisteach. Man féidir leat leanamh ampar fan tú ben féidir léiche ben ampar agus tugtar máthair anna dtíocht ar sin. Agus sin iad na scéalta móra don ine an tríocha héan lá mí mhórta 2016. Súlagam go bhain sibh leas nó tarbh nó tainmh sin agus go mbeidh muid cancelaí chéile sa bhhaid. Idir an dálín guim ra dé oribh go léir. Ó, jaul. Slán is.